Nyetụnụ m love gị ka m bụrụ nabazie. Nwoke na-asọ lelelele. Nyetụnụ m love gị. Mama, good afternoon. Good afternoon. Wetin good about the afternoon? Mommy, you no dey see say the sun is shining and the breeze is breezing well? Breeze brigiri. The breeze well, so the afternoon fine well well. So, no be that one carry us come first. We dey age. Come say make we buy bread, sugar, milk, make we go chop first, make we drink tea first. Make we go buy. Where una money? Money no be issue na. She think say we dey play. We get money o. We go bring the thing first, put am for waterproof, then we go pay you. Wetin una wan buy? Wan buy bread, come buy two milk, come buy sugar 200. Bread 700. Two milk na two, na 500. That's a one two. One two total. Is that your last price? Give me the money. Make I see the money. Bring am sharp sharp. No show am the money, no see she no dey. But you no need to price. Yeah. Package the thing, bring am. Hope say that be my money una go thief. Which money? We know where you, I don't, you all dey miss. We know where you dey keep your money. Who give una this money? Na that Chajo girlfriend, na him give us the money. It's again. Chajo girlfriend, as she dey come, she give us money, say she no buy anything from her travel, make we use am go buy bread. That Chajo girlfriend. Who be the person? Oh, Winkle, you no dey finish this story. As we dey go, we see that Teacher Joe girlfriend. As she dey talk now, she dey go that Teacher Joe house. She give us this money, make we use am buy sweet, enjoy. She dey go where? Him boyfriend house. Hey, Jesus! Mommy, you no lock shop o. Butter our bread. God don butter our bread. God don butter. You be trouble children.